Partai Keadilan Sejahtera Banjarmasin secara resmi sudah menerima surat proses dari Sekretariat Daerah Provinsi Kalimantan Selatan nang ditandatangani Gubernur Kalimantan Selatan 24 September 2020 mengenai pengunduran diri Mustafa Zakir, anggota DPRD Banjarmasin, periode tahun 2019 hingga 2024 untuk mengikuti pilkada serentak tahun 2020 di Banjarmasin. Pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Partai Keadilan Sejahtera Banjarmasin secara resmi sudah menerima surat proses dari Sekretariat Daerah Provinsi Kalimantan Selatan nang ditandatangani Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor, 24 September 2020, mengenai pengunduran diri Mustafa Zakir, anggota DPRD Banjarmasin periode 2019-2024, untuk mengikuti pilkada serentak tahun 2020 di Banjarmasin. Ketua Fraksi PKS DPRD Banjarmasin, Mat Hari, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Senin 5 Oktober 2020 memadahakan, sesuai dengan aturan pergantian antar waktunya nanti adalah pemegang suara terbanyak kedua di daerah pemilihan nang telah ditinggalkan. Karena Mustafa Zakir dari Dapil Banjarmasin Utara, maka penggantinya pun harus berasal dari daerah nang sama. Sedangkan ngaran nang tercantum, nang menggantikannya nantinya adalah Hendra, nang wahini menjadi Ketua DPD PKS Banjarmasin. Sementara surat PAW tersebut, ujar Mat Hari, sudah diajukan ke DPW PKS Kalimantan Selatan, kemudian diteruskan ke Sekretariat Daerah Provinsi Kalimantan Selatan. Wayahini tinggal menunggu proses persetujuan dari Gubernur Kalimantan Selatan. Jika nantinya ngaran nang diajukan sudah mendapat persetujuan, maka akan secepatnya disampaikan ke Sekretariat DPRD Banjarmasin agar masuk dalam agenda paripurna. Sedangkan Hendra sebagai pengganti Mustafa Zakir nantinya kemungkinan akan ditempatkan di Komisi 4. Mat Hari menyatakan kinerja Hendra kada diragukan lagi untuk menjadi wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Hendra ini orangnya orang yang luar biasa. Dia kan akademisi ya, dosen dia beliau. Dosen di Unlam. Beliau. Jadi harapannya masuknya saudara Hendra ini bisa membawa perubahan di fraksi sendiri ya, dan di DPRD pada umumnya. Harapannya seperti itu.